Sakantikon rimchaksoenga ia angni kan·dikgipa video-ona. Dakemang, ia video-ode anga ge·sa saksa angni ripengoniko kobor man·soa. Ia koborara nake ong·aha, beben mande kratcha·na rasongchina donsoahaba sokahode dikdiksaba nangja. Dakemangna saksa mande jean ian dakgipa altu wa·e janggi tangna rikanichi an·tangni kratcha·a rasongchia, an·tangni man sonman ba reputation gimikan re·angaha mo. Nibo altu wa·e janggi tangna dingtang dingtang cholrang gnang. Indiba badiaba altu wa·aniko agrepile rikanichiara ian dakgipa obostarangona an·tangtangko ra·baona soka. Maiko anga aganengachim, na·simang da·o ia kan·dike niangbo aro poraie ma·sirangbo. Saniba ia kamko dakwalanina anga agane roatade ong·jaenga. Indiba ripengrang mo, mande jeko je kamko na·a kragijakon dakengachim, ua kamara changni chang nang·ko naljokatjawa. Unigimin changsaode na·a rim·a man·aigen ba ka·sika man·aigen, ua namgijagipa kamrang ong·genchimode. Unigimin pilak angni ka·sara ripengrang, pilak dal·drobaenggipa chadambe ska, jongada noabirang. Agana donga, seng·ode seng·a name seng·bona, jada ong·ode nameha jada ong·bona. Tode bia bini seng·aniko jakkalachim, indiba rim·a man·aiaha. Bia jada ong·ode jadaha ine ingenchimbo mo, indiba seng·en dake dakahachim, bini seng·aniara chu·ongjaha. Jeba ong·bo ripengrang, saksa sakgipinni gamrangko, saksa sakgipinni property-rangko miknengna, mikbona, noksan ka·na nangja. Ia kamrangde namaba ong·ja mo. Unigimin biltangchi neng·e janggi tangna aro krengachi namgipa chu·sokgipa ong·na ia angni kan·dikgipa aganani miksonganirangara saksa sakgipinko, saksa sakgipinni gamko aro nisianirangona ra·bana jotton ka·aniara basakobade an·tangnan sabisi soka. Ia miksongani ong·enga. Unigimin neng·e neng·skime aro nama cholo dake janggi tanganichiara nang·na bon·kamao, da·o neng·naba donga, indiba bon·kamao nang·na nama rasong ong·gen, songna nokna, mahari ma·drangna mo. Unigimin namgijagipa kamrangkode mitchina nangchongmota. Pilakkon mitela.